Mister the Spirit of Fiji, au a vakarautaki tiko vei kedaru ena kena dau talanoataki tiko vei keda na italanoa ni noda sere vou. Oya vei kemuni kece sara na wekada, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, vakarau rogoca qo na kena italanoa, e. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ni sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, nomuni tukana dina veiqaravi Samu Digitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua ena iyau kolovaruataki ni sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, kau ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena vuku ni au a vakarau na namaki tu vei keda ena kena dau talanoataki kina na italanoa ni nodaru sere vou. E, vakabula tale vei kemuni kece sara na luve i Viti, kau ni dau vata voli qori mai vanua tani, ka vata tale kina ena noda vanua lomani, na veikorokoro, na colo, na veitaudaku ni tauni. Ka vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi au ni dau vata voli mai kina. Ka vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, kau ni dau vata voli mai vale, vata tu mai qori vakayakavi. Vakabula tale vei Sakaria Junior tiko ina Yavuloa. Bula vinaka, vinaka sara vakalevu, vakanuinui vinaka tale ena vuku ni kena vakayagataki tiko na vakayakavi. E, vata tale kina vei kemuni kece na wekada, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua kece sara ni so se yaqona toka kina. Me vaka ni sa vula i gunugunu toka, so vei keda na baci so se yaqona toka ena bogi vinaka edaidai. Veivanua kece sara ni sema voli mai kina, vakabula tale vei Sakaraia Junior tiko na Yavuloa mai Rakiraki tale. Wananavu, vinaka vakalevu na sema tu mai Rakiraki vakayakavi toka kina. Vata tale kina vei Tesco Nuts, bula vinaka. Bula vinaka Kaiwai, vakanuinui vinaka tale ena bogi nikua, bula sia. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tale. Vei kemuni kece tale tiko ga na wekada, kau ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi, vei Matai Raduna. Bula vinaka taciqu, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tale. Nanuma na vuku ni nodaru dua na kateni Bounty Premium Rum. Kevaka o ni lomatarotaro tiko ena bogi ni Lotulevu qo, na soli tiko na dua na kateni, na ka ga mo cakava, na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu, na kena vinaka. Vata tale kina na oti qo na biuti kena taro. Sauma tale ga mai na taro. Nanuma ni ko sa sauma na taro, biuta vata mai kei na nomu naba ni talevoni, na yacamu kei na vanua vakaitikotiko kina, me rawa ni na rarawa na neitou veitaratara yani kevaka sa na nomu na qaqa, e. Vei Ako Rounds, bula vinaka. Vata tale kina vei Maikeli Kuriqaqa, ni bula vinaka na wekaqu. Vereti Motubula, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tale. Vakabula tale vei kemuni kece tale ga na vei Vadaumeke, ni bula vinaka. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua kece sara ni dau lesu voli mai kina, marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, bula vinaka. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Ena nodaru sere vou, sa na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Malumu Vatu ni Tuvu Karawa. Matasere qo na Malumu Vatu ni Tuvu Karawa. Eratou lagata na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. E rogo tale tiko na voqa ni domo i Bill Seru. Na turaga ko Bill Seru, vakabauta ni vuqa vei keda da kila toka na cauravou qo ni liuliu ni matasere na Kabu kei na Derivalu, e. Ia mai lagasere toka ko vata kei ratou na matasere qoka na Malumu Vatu ni Tuvu Karawa. Ena sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere Noqu Lewa. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua na Noqu Lewa. Na italanoa ni sere qoka Noqu Lewa me baleta sara ga na nodrau veidomoni voli mai rua na veitau. O cauravou e gone ni Vanua Levu. O yalewa e gone yalewa ni Ovalau mai Vagadaci. O rau na veitau qo e rau matai ni gauna me qai sota tu ena dela ni nodrau kavoro. Ena kena sa mai tamusuki koso na bula ni nodrau dui matavuvale. Baleta rau mai sota toka na dela ni kavoro me vaka ni a tamusuki na nodrau bula ni nodrau dui matavuvale. Ka rau sa mai bucina me cavu na ikelekele me rau sokota na wasawasa ni veidomoni. Dua na yabaki vula walu na nodrau veitau voli. Veitau voli mai, levu na drakidrakita ni bula, da na kila vinaka ni na balavu toka na veitalanoa. Vakabibi me sa laki dua toka na yabaki. Na balavu ni nodrau veitalanoa na so na vakilai toka na vosa, na dredre. Na rau vakila toka na drakidrakita ni bula ka rau a vosotava. Voravora na nodrau soko, cagi, tataba kei na veiwekani ka ni vosa e sega tu me saga tu me basuraka na nodrau veivinakati. E yaco na gauna e sa vaka me yalolailai o vu ni turaga ka sa tekivu me kalawaci na ilati ni nodrau veivinakati kei vu ni marama. E dina ni a vakakoya o vu ni turaga, ia o vu ni marama e vosota voli tu ga. Ka sa nona iyau wale tu ga na tagi, na mosi kei na rarawa. E yaco na gauna me sa vuki na mata ni cagi. E sa vakaraitaka o Vuni Turaga na lasa vuni taucoko e dau vakayacora, sega ni kila tu ko Vuni Marama. E sega vakadua ni vakabauta o Vuni Marama, ka sa kena isau ga na tagi ena gauna vata tale ga koya, ena gauna rogoca kina ko na talanoa, na gauna sa tukuna kina vakadodonu na cauravou na veika lasa, na ka kece e dau cakava tu. Sa isau wale ga mai na gusu i gone yalewa na gauna sa sauma kina na taro, na sau wale ga na taro, na wai ni matana wale ga, e. E sa oti toka, oti kina nodrau veirai ka sa mai tamusuki kina nodrau bula ni veitau. E qai via veisau ko tagane sa tasova na sucu. Sa gole o Adi, e. Ia na sere qo sa koya na sere ni kere vosoti o tagane vei gone yalewa. E vosota kece na caca lelevu e dau vakayacora tu vua ena gauna ni nodrau bula vata voli mai. Ka veivakaraitaka tale ga o Vuni Turaga ni sega vakadua ni guilecava vakadua na gauna kamikamica rau wasea vata mai kei na gone yalewa ni Ovalau qoka. E vei kemuni kece sara na wekada na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na malumu ni vatu ni Tuvu Karawa. Vata tale kina rogoci tiko na vuqa ni domo i Bill Seru. E daumaka meda na sarava tale ga, sarava tale ga na iyaloyalo ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Me vaka ga na kena dau caka tiko na veibogi. Kevaka o ni taleitaka na iyaloyalo ni talanoa ni sere vou kei na kena ivakamacala, nanuma heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka na live video sara ga o ni sarava tiko qoka. Ka vata tale kina na taro, ni oti qo na biu tiko na taro, sauma tale mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka, e? Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, meda sa na sarava sara mada yani na talanoa ni sere Noqu Lewa. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone. Talanoa ni sere Noqu Lewa. Ni kumuni vata yacova ni lai buto, lewa sa iko ga. You have to remember that I love you, girl, like no other. Lewa sa iko ga. Hey, other games more cheap, other things they're cheap. What the hell is this? It's win to win. We playing rock-a-bee on the line of the streets. To the real boys, don't smatter than that. In the morning we arrive, so boots on the shines, waiting for beer. Face crushing team. Sorrow on the wire with Lottie from the side. Bill from the east, they come like a beast. Viti FM, 92.2 FM e Nausori. Ni o oca mai na cakacaka, wawale ka kara. Sara na wekada na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, ena yaca ni sere Noqu Lewa, mai vei iratou na Malumu Vatu ni Tuvukarawa. Rogo tale tiko ena voqa ni domo i Bill Seru. Au nuitaka ni o ni taleitaka na nodaru talanoa ni nodaru sere vou ena veivanua kece sara ka o ni dola walesi voli mai kina. Na vakabula tiko yani vei Tai Paul, bula vinaka. Na sara vakalevu na sema tiko vakanuinui vinaka tiko ena bogi vinaka nikua ena vuku ni vakaleleci. Vata kina vei Kaiverata Vasui Udu, bula vinaka. Sere ka tara mai ke voti ga mai na noqu ba Green Gold, mai Vulovi, bula tiko vei ba Vulovi, tau ei na dre ga qo, i Vulovi na kena kavetani ga o Lewa ni kei Taina. Drau bula vinaka vei Ini Mere Lewa Dali, bula vinaka. Nanumi ga na sere vakasiti Lewa Qolo, o Vika Marama, o Sulita, o Merioni, o Luke, Ulai, kei Ini Mere Lewa Dali kei nodratou tatai o Merioni Qaya, Lewa Bua, vabiga vei tamai Merioni qo ga o Bulolo, mai Ba. Drau bula vinaka Ralulu Rabuka Waqa Ranedra mai Daloko. Dreketi mai Macuata vata kei na tamai Junior, drau bula nakua. Waqa mai Sydney, nanumi ga na sere na Buka Luka Naitasiri. Vili Vakabua na vurevure mai Naitasiri, drau bula vinaka, bula maleka. Sunia Steven. Na sara vakalevu na sema tu mai vanua ni vata vata kina vei Tinai Junior na Cebe, bula nakua. Vei Ben Vetani, gang ni Tailevu, Levu ka Depo, vanua ni vinaka tani vei Vada Umeke. Varogo tiko ni qoka mai Suka na Ivalu Road mai Nabua. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai. Amelia Qali Turaga, ni bula vinaka mataqali. Vakabula tiko ni vei Ruci Qali Turaga, Ase Qali Turaga e Banaras mai Lautoka. Vinaka sara vakalevu na sema tu vakanuinui vinaka tani ena bogi vinaka edaidai. Na veivanua kece sara ni dola walesi voli mai kina vei Vina Tina Epi Sawaqa. Sere mai voti ga vei iratou na staff ni Tanoa mai Rakiraki, eratou yadra bogi tiko ena bogi vinaka edaidai, e. Mutu tiko vei Lagilagi Tuviani, bula vinaka. Ma vata kina vei Elenoa Qalo mai Meme, bula re tauvata mai Pacific Harbour. Ela kei Elenoa drau bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Sa na mai cava tu kina na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na maka tale mai na nodaru sere vou ena bogi tale ni mataka. Maroroi tiko na bula. Me yacova tale gona ka tarava na nomuni tukadra ni veiqaravi, sa mo digitaki.